Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Kay Rala Xanana Gusmão, Maun-Boot Xanana. Exelénsia, Señór Prezidente Tribunál Rekursu, Dignísimu Prokuradór-Jerál Repúblika, ilustres membru governu ke prezente, Exelénsias, señores reprezentante instituisaun Estadu, Exelénsias Korpu Diplomátiku, Exelénsias Majistradus dos nossos tribunais e Ministério Público, Defensoria Pública e órgão Polícia Criminal, Exelénsias, Señór Komandante Jerál da Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Komandante da PNTL, Exelénsias, caríssimos convidados civis e militares, e onde nós partilhar aqui para participar neste evento mais importante para uma consolidação da nossa instituição Estado, Polícia Científica e Investigação, de sua aniversário 12º aniversário da PCIC. É com uma honra que eu, membro do governo, representante do Ministério da Justiça, dirigir a Vossa Excelência neste dia que celebramos o 12º aniversário da Polícia Científica e Investigação Criminal. 12 anos representa um período curto na história das instituições, mas para a PCIC tem sido um percurso de afirmação de rigor técnico, de um compromisso inabalável com o Estado de Direito, como busca verdade material. Permite-me que comece dirigir umas saudações fraternas para todos aqui presentes. Presidindo também um momento importante para nós. Gostaria de dizer que a palavra participação no preço para o senhor diretor PCIC, doutor Vicente, desde 2015, que o doutor Vicente Brito, na sua qualidade de Procurador-Geral, Procurador da República, em Comissão de Serviços Natureza Jurídica, Judicial, tem liberdade nesta casa como uma missão estratégica, merece no nosso público reconhecimento. Sob a sua gestão, a PCIC não apenas cresceu, mas amadureceu e consolidou-se como um pilar indispensável do nosso sistema jurídico. Quero destacar, em especial, a sua notável capacidade da organização e de gestão. O senhor diretor soube como menteira de sentido de Estado, era formular a relação institucional como autoridade judiciais. Não podemos esquecer que, infelizmente, quando o doutor Vicente Britos asume esta liderança em relação com o magistrado. Caracteriza-se konflitus, atritu permanente, com prejuízo direitu para investigasaun kriminál i para koadjuvasaun judisiária. Ao intervém neste ciclo, o senhor diretor cria uma condições fundamentais para reforçar a eficiência, a eficácia da investigação criminal em Timor-Leste. Optimizar a coadjuvação às autoridades judiciais no âmbito do processo penal. Garantir que a prova científica seja alicerce inabalável de qualquer acusação. Senhor Primeiro-Ministro, senhoras e meus senhores, o ano 2026 era um ano de concretização de reformas estruturantes. O governo tem uma visão clara para a arquitetura da nossa justiça criminal e estamos empenhados a ajustar a organização à competência de princípios para desafios do presente. Nesse sentido, anunciou que avançamos com medidas legislativas necessárias para que, em concretização do programa no nono programa constitucional, para que o setor justiça, a competência de investigação, crime de corrupção, passa a ser, está a polícia. Esta decisão baseia num princípio fundamental: transparência, separação de funções, entendimento que, entendemos que a entidade responsável por receber a declaração de rendimentos de bens e empresas não deve ser aqui investigação criminalmente da corrupção. Apoderamos esta alteração, eliminamos uma risco institucional crítico, o perigo e conhecimento produtivos, situações obtidas no exercício administrativo, a relação de declarações e partilhados, a investigação criminal sem necessário controle ou autorização de um juiz. Com esta reforma, que implica a formulação e organização de competência da Comissão Anticorrupção, garantimos que o combate à corrupção seja mais técnico e especializado, concentrando no órgão de polícia criminal vocacionado para o efeito. Mas garantimos, assegurando que todos obtidas respectivo, estritamente o controle judicial, o direito fundamental do cidadão. Aos profissionais do PCIC, dirigi uma palavra muito especial à vossa integridade, é o maior ativo da nossa democracia. O governo continuar a investir a vossa capacitação, pois sabemos que uma investigação criminal forte e a melhor garantia uma sociedade segura e um Estado respeitado. Termino. Retiramos um agradecimento para o PCIC, especialmente o senhor doutor Vicente Brito, pelo vosso excelente trabalho desenvolvido. A sua liderança é exemplo como cooperação institucional podem alegrar a nossa instituição, captar mais da excelência internacional como proferido. Excelência, Senhor Primeiro-Ministro, a PCIC está pronto a assumir estas novas exigentes responsabilidades. Estamos prontos na honra e confiança que o Estado e o povo Timor-Leste em nós depositaram. Muito obrigado à PCIC pela sua 12º aniversário. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigada, senhor Ministro. Convido agora Sua Excelência, o Primeiro-Ministro Kay Rala Xanana Gusmão, para fazer a sua intervenção e oficializar a comemoração do aniversário da PCIC. Please sit down. Iha Oekusi. You know Oekusi? In Oekusi, our language, when we want to ask people to sit down, we say, when in Oekusi, when we want all people to sit down, we say, "To'ok! To'ok!" I will repeat and you will talk. Excellency, the President of the Court of Appeal, Excellency, the Prosecutor General of the Republic, Minister of Justice, Excellencies, members of the Diplomatic Corps, Excellencies, members of the Judiciary and the Public Prosecution Service, National Director of the Scientific Police and Criminal Investigation Service, Commander General of the National Police of Timor-Leste, Commander General of the F-FDTL, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is with great honor that I take part in the ceremony celebrating the 12th anniversary of the Scientific Police and Criminal Investigation Service, PCIC. Allow me to begin by extending my warm greetings to the National Director of the PCIC and to all the professionals who serve within this police force and who every day contribute to mission entrusted by law to the Scientific Police and the Criminal Investigation Service. By carrying out your duties with professionalism, dedication, and impartiality, you are contributing not only to the strengthening of the PCIC, but also to the consolidation of the justice sector, and in doing so, ensuring that citizens' rights are safeguarded and that civic duties and social responsibilities are fulfilled. When we speak of duties and responsibilities, we cannot ignore the duty incumbent upon the state to ensure that justice fulfills the purpose and guaranteeing full respect for citizens' fundamental rights and for the democratic rule of law. As such, the Scientific Police and Criminal Investigation Service, together with the other police forces and criminal investigation bodies, and alongside the judicial authorities, plays a decisive role in the process of building the rule of law and consolidating the state and the institutions, of course. Ladies and gentlemen, this month of May is a month of important celebrations, not only because of the date we commemorate today, but also because, as you know all, on 20 May, we will celebrate another anniversary of the restoration of our independence. 24 years have passed since 20 May 2002, when the world witnessed the raising of our flag, the symbol of our sovereign, independent, and democratic state. It is not the celebration of a decade, nor of a quarter century, but it remains a celebration of particular symbolism. We are about to celebrate 24 years of independence, the same length of time during which we fought to become independent. For 24 years, women, men, young people, and children gave their lives so that every Timorese could live with dignity in an independent country. Now that we have also been independent for 24 years, it is urgent that we pause, look back, and reflect. Reflect on what independence represents in the life of every Timorese citizen. Reflect on what we have achieved and what should make us proud. Reflect on the areas in which we failed or did not achieve what was necessary, and above all, define the vision required for the future. From the ashes, we built a peaceful and stable country, established public institutions, and organized a free and democratic society in which every citizen has the opportunity to reflect and contribute to the building of the state. But the process of state building is not limited to raising the flag or creating institutions with a given mission. These moments are just the beginning and the first steps of a long process, one that will always face challenges, both internal challenges inherent to every country and the challenges imposed by global context. Ladies and gentlemen, the Scientific Police and Criminal Investigation Service is part of this journey and this process. Its creation was an essential step for the development of the justice sector, and we should be proud had traveled so far. It is public knowledge, but I would nevertheless like to highlight here the hard work and the high level of competence demonstrated by the PCIC in recent times, which has made it possible to identify criminal activities capable of jeopardizing national security and social peace in our country. On behalf of the government, I also cannot fail to express my recognition and gratitude for the support provided over the years to the PCIC by our international partners, the Embassy of Australia and the Australian Federal Police, the Republic of Indonesia through the vital cooperation with Polri, the commitment of the United States of America, the People's Republic of China, and the European Union. And finally, Portugal and its judicial police. Ladies and gentlemen, as you know, the justice sector continues to face major challenges, particularly in terms of human resources strength. Justice reform is one of the priorities of the ninth constitutional government, which has been investing, especially in the training of personnel for the sector. Reforms, however, cannot be imposed by decree or by law. Their success requires the commitment and dedication of the people who make up the institutions. The challenges facing the world, legal, technological, environmental, and political, are many and complex, and every country and its respective police forces must prepare themselves accordingly. These are the challenges that require swift and appropriate responses, which can only be ensured through hard work, investment in continuous training, and international cooperation. I would therefore like, in conclusion, to invite the PCIC to reflect upon its still relatively short existence and upon what can be improved, not only so that this force may succeed in defending society, fully upholding democratic legality and respecting citizens' rights, but also in strengthening the justice sector and advancing the development of our country. I am certain that the PCIC, with the guidance and full support of the Minister of Justice, will rise to these challenges. I conclude by reiterating my congratulations to the National Director of the PCIC and to all its members. I hereby declare open the ceremony celebrating the 12th anniversary of the Scientific Police and Criminal Investigation Service. Thank you very much for your attention. Convido também o Ministro da Justiça para vir ao palco para fazer então a abertura oficial. Muito obrigada, Senhor Primeiro-Ministro. Bom. Muito obrigada, Sua Excelência. De seguida, passamos ao lançamento da website da PCIC, a nova website. Então, convido o chefe da Secção Central de Informação Criminal e Policial e também o investigador-chefe, o senhor Deli da Silva, e também convido a Liaison Officer da AFP, Sarah Hammond, para vir então fazer a apresentação do website novo da PCIC. Senhor Deli, convido então para vir e Miss Sarah, can you please join the stage so we can know more about the new website from PCIC? E vamos dar uma salva de palmas então aos dois intervenientes que virão apresentar a nova website. Two, one. Di'ak, obrigadu, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Señór Ministru da Justisa, Prezidente Tribunál Rekursu, Xefe Estadu Maiór das Forsas Armadas, Señór Reitór, Señór PGR, adjuntu, kolega korpu diplomátiku sira, ne'ebé mak prezensa, no mós ba konvidadu tomak. Obrigadu. Di'ak, antes atu komesa, karik konvida sira ne'ebé iha asesu ba rede internet, bele edita enderesu pcic.gov.br. Karik orsida nia aparensa iha ita-boot sira-nia telemóvel, la hanesan iha ekran, tanba ida-ne'e aparesimentu ne'ebé sei mosu iha ita-boot sira-nia desktop ou laptop. Ya, prontu. Karik ita-boot sira tama ona iha website refere. Ya, ida-ne'e mak aparensa ne'ebé ita-boot sira sei haree primeiru iha janela inísiu husi website ne'e. Website ne'e uza língua tolu. Komu ohin ita-nia Exelénsia Ministru uza língua portugeza, Señór Primeiru-Ministru uza língua ingleza, entaun ha'u esplika ne'e ho língua Tetun. Ya, ita nota muda lai ba Tetun. Justisa liuhusi siénsia. Ida-ne'e mak tema husi ita-nia website sira. Fala siénsia ne'e iha, ita hatene iha filozofia, iha investigasaun kriminál. Hanesan atu lembra fali ba kotuk, katak palavra ne'e dala barak ezijénsia ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru, nu'udar mós inisiadór ba PCIC, ne'ebé bazeia ba istória, PCIC harii iha kuatru governu, liuhusi polítika setór justisa, hodi harii polísia ida ne'ebé halo investigasaun bazeia ba siénsia. Ya, iha ne'e ita haree menu iha lima, ida kona-ba sidadaun, média, no parseiru sira. No ida barak mós kona-ba hatán no husu. Karik konvidadu balun, sosiedade balun seidauk atende saida mak órgaun polísia kriminál, orsida iha hatán no husu, bele iha perguntas barak. Ita bá iha kona-ba, primeira tela iha submenu lima. Kona-ba istória PCIC nian, organograma, iha departamentu, formasaun, no lei sira ne'ebé ligadu PCIC, no inkluiu ba totál. Ya, ha'u lalais de'it. PCIC mós fasilita menu ida atu halo denúnsia. Ida-ne'e atu informa katak PCIC adota ona ISO 27001, kona-ba siberseguransa nian. Ida-ne'e PCIC sei la rekolla nia rastru dijitais. Sé mak halo denúnsia karik, anónimu duni, katak PCIC sei la rekolla nia enderesu IP, hodi bele lokaliza. Bele grita ke denúnsia duni. Ya, dala ruma ne'e. Prontu, ita fila fali mai iha parseiru, hanesan ohin ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru no mós diretór PCIC hato'o ona iha diskursu katak PCIC la servisu mesak, servisu mós ho parseiru sira internasionál, mós nasionál. Iha kontestu ida-ne'e, PCIC servisu hamutuk ho Embaixada Austrália, liuhusi nia Australia Federal Police, ne'ebé reprezenta husi mana Rikele ohin ne'e. Ami baibain bolu mana Sara. Maibé ami mós iha nia naran estimada ida, ami bolu nia Sara Solution. Ami, ha'u ko'alia ho tetu, depois inglés, pasa para mana Sara. Obrigada, Teddy. Bom dia. Obrigada, PCIC, for offering me the privilege of speaking today as we celebrate such important milestones together. Bom dia, obrigada ba PCIC ba oportunidade ba mana Sara atu mai hato'o diskursu ohin loron no selebra eventu importante ida-ne'e hamutuk hotu. Ha'u-nia naran Sarah Hammond. Ha'u hanesan membru husi Polísia Federál Austrália nian. Ha'u muda mai Dili iha fulan Jullu, tinan kotuk atu asume hanesan ofisiál ligasaun AFP iha Embaixada Austrália nian no foka ba krime organizadu transnasionál. Ha'u aprende hela Tetun, maibé deskulpa, tanba la tau iha nivel ne'ebé ha'u bele ko'alia ho konfortavel hodi fahe hatene buat hotu ne'ebé ha'u hakarak ko'alia. Entaun ha'u sei nafatin uza inglés. Thank you, Prime Minister, for speaking in English. You have made me a lot more comfortable. Antes ha'u hato'o kle'an liután, ha'u hakarak fó hatene katak ha'u-nia xefe mós hamutuk no ita ohin loron iha ne'e. No sira sei la hatene saida mak ha'u ko'alia iha Tetun. Se ema ruma husu oinsá ha'u ko'alia, hatene ba sira katak ha'u ko'alia di'ak loos. Oh. I'd like to acknowledge His Excellency the Prime Minister, Xanana Gusmão, the Minister of Justice, Prosecutor General and National Director of PCIC, whom I have met and worked with, as well as the many other distinguished excellencies in the room before us today. The list was very long. I also extend my sincere thank you to all of the police and law enforcement that do the fantastic work that they do every day to safeguard the security of Timor-Leste. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, Sua Exelénsia Ministru da Justisa, Doutór Sheldon da Costa Hornai, Prokuradór-Jerál, Diretór Nasionál PCIC nian, sira ne'ebé ha'u servisu hamutuk ona, no distintu sira hotu ne'ebé ohin loron hamutuk iha ne'e. Ha'u mós hato'o ha'u-nia agradesimentu boot ba pesoál PCIC sira hotu ne'ebé loron-loron servisu hamutuk no di'ak tebes ba seguransa Timor-Leste nian. I am fortunate to work in a country where the AFP also supports a well-established and well-known development program. The Timor-Leste Police Development Program, or TLPDP, has a 21-year relationship with law enforcement in Timor-Leste. We can celebrate 12 years of PCIG today, knowing that the AFP has been in this country since their inception, and our relationship continues to strengthen. Korte boot ba ha'u bele mai servisu iha Timor-Leste, iha ne'e, iha Polísia Federál Austrália ka AFP apoiu programa ida ne'ebé koñesidu ho naran Timor-Leste Police Development Program ka TLPDP. Sira servisu iha ne'e tinan 21 liu ona. Polísia Federál Austrália harii relasaun servisu ne'ebé di'ak ho Autoridade Seguransa Timor-Leste nian. Ohin, ita selebra aniversáriu PCIG ba dala 12. Dezde inísiu PCIG nian, AFP mós estabelese ona ninia programa iha nasaun ne'e, no ita-nia relasaun kontinua metin liután. We also recognise a practical step forward in our relationship, the development of this PCIC website and Australia's proud sponsorship of this project. Importantly, this project aligns directly with the theme of today, strengthening justice and national security in the fight against organised and transnational crime. Ami mós rekoñese pasu ida ba oin iha ita-nia parseria ida-ne'e, hanesan dezenvolvimentu website PCIG nian, ne'ebé hetan apoiu husi governu Austrália. Importante atu rekoñese katak projetu ida-ne'e aliña ho tema ohin loron nian, fortalesimentu justisa no seguransa nasionál, hodi kombate krime organizadu no transnasionál. Like a website, organised and transnational crime is not limited to borders or jurisdictions. Transnational crime networks operate across jurisdictions, moving people, money, and illicit commodities between countries and exploiting gaps where they can be found. Krime organizadu transnasionál ne'e hanesan website. Nia la limitadu ba fronteira no jurisdisaun sira. Rede krime transnasionál hala'o operasaun iha jurisdisaun oioin, muda ema, osan ilísitu sira entre nasaun sira no esplora buat lakuna sira ne'ebé bele hetan. Organised crime networks adapt quickly, and they have proven that they are highly responsive to change, adapting when law enforcement strengthens controls, improves detection, or disrupts supply chains. That is why we, as police, need to keep evolving as well. Rede krime organizadu sira adapta lalais. No sira prova ona katak sira bele responde ba mudansa, adapta bainhira aplikasaun lei sei kontrola sira, hadi'a detesaun no interrompe kadeia fornesimentu sira. Tanba ne'e maka ita, nu'udar polísia, presiza atu kontinua evolui. A modernised website is a part of this evolution. It supports a professional, contemporary law enforcement presence. It helps ensure accuracy and timely messaging, generates awareness, and strengthens legitimacy. It will help PCIG communicate its role and their achievements, build public confidence, and support cooperation with partners in Timor-Leste and abroad. Ho kria website modernizadu, maka parte ida husi evolusaun servisu polísia nian. Website ida-ne'e sei apoiu prezensa aplikasaun lei nian, ne'ebé profisionál no kontemporáneu. Ida-ne'e asegura hatutan mensajen ne'ebé klaru no lalais, hasa'e konsiénsia povu sira-nian, no haforsa lejitimidade. Ida-ne'e mós sei apoiu PCIG sira atu komunika sira-nia knaar no atinjimentu sira, hodi harii konfiansa públiku nian, no apoiu kooperasaun ho parseiru sira iha Timor-Leste no iha rai-li'ur. And while today is about this website, it also reflects something bigger, the shared nature of law enforcement challenges. No agency, no country can solve these issues alone. We must be coordinated in our approach, which means coming together to share our challenges and our solutions. Enkuantu ohin loron ha'u ko'alia kona-ba website, ida-ne'e mós refleta buat seluk ne'ebé boot liu. Dezafiu sira ne'ebé autoridade seguransa no lei sira hasoru no fahe hamutuk. La iha ajénsia ida ka nasaun ida mak bele rezolve kazu ida-ne'e mesak, ita tenke halo koordenasaun ita-nia servisu. Signifika mai hamutuk hodi fahe no rona dezafiu sira no buka solusaun hamutuk. That is why partnerships like this matter. Australia, as your close neighbour and friend, is proud to stand alongside Timor-Leste. The recent visit by our Prime Minister and the signing of the Parceria Foun ba Era Foun, or New Partnership for New Era, reaffirmed our strong commitment, one that supports stability, good governance, and safety in our communities. Tanba ne'e mak parseria hanesan importante. Austrália, nu'udar Timor nia viziñu no belun di'ak, orgullu atu bele hamriik hamutuk ho Timor-Leste. Ho vizita Primeiru-Ministru Austrália nian foin lalais ne'e, no asina akordu parseria foun ba era foun, reafirma Austrália nia kompromisu nu'udar parseiru ne'ebé apoiu estabilidade, governasaun di'ak no seguransa komunidade sira-nian. Our objective is simple. Work together to reduce harm to our nations and the region. Whatever the threat is, we are strongest when we are aligned. Ami-nia objetivu simples mak ne'e, servisu hamutuk atu redús impaktu la di'ak mai ita-nia nasaun no rejiaun ida-ne'e. Kuaze ameasa saida de'it, ita sei forsa liu bainhira ita hamutuk. Australia is proud to support this work to not only strengthen PCIC, but to strengthen Timor-Leste's national security. Congratulations to PCIC on this important achievement, and thank you to everyone, including ASP Consulting, who helped deliver it. You have done an immense amount of work to launch this today. Austrália orgullu atu apoiu servisu ida-ne'e. Ohin parabéns ba PCIC ba nia atinjimentu importante, no parabéns, obrigada ba ASP Consulting ba nia esforsu no servisu tomak. Obrigada, obrigada. Obrigada barak. Krime agora, iha mundu tomak, sira mós organiza an. Sira mós buka aumenta tan sira-nia kapasidade. Portantu, rona katak konsigu taka de ona, ke fazem sira mós. Maibé rona fali katak sira mós. Tanba teknolojia agora ne'e, teknolojia fó dalan ba krime, ba kontra krime. Ne'ebé, tanba ida rona katak funsiona. Pois é, ohin ita haree iha aprezentasaun de ohin ba ne'e, ita haree ema ida ba hatama ATM. Simu osan, depois ita fala simu fali osan. Agora, sira be hala'o daudaun ne'e, uza fali buat oin-seluk fali. Susar fali. Ne'e duni maka PCIC ho parseiru sira, parseiru dezenvolvimentu sira, ajuda malu nafatin ba, hodi ita rezolve problema boot ne'e. Problema boot ne'e, ha'u la hatene, iha mundu ne'e mosu liu ita ka lae, mas iha sosiedade Timor, komu ita Timor ne'e baruk-teen. Kuandu ita bosok ida, mai bosok ita de'it, osan saida ne'e, osan saida ne'e, osan mai tan, mai tan, mai tan. Osan la mai, ita mak hela osan liu. Ne'e akontese ba maluk balu, ne'ebé ha'u koñese, hodi toma mai, debe, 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 sai família branku. Ne'ebé, ida-ne'e, la'ós mós depois de hanesan dehan krime organizadu transnasionál, rua, la'ós de'it iha realidade, ne'ebé, produtu ne'ebé liga ho avansu teknolójiku i krime. Obrigadu. Muito obrigada, Excelência. Mais uma vez, quero agradecer ao senhor Edi e I want to thank you also to Miss Sarah Solutions. I'm sorry, but we're going to stand with this nickname here in Timor. But I think it's a good name to be called, right, Miss Sarah? Thank you very much. Então, de seguida, vamos então passar ao momento cultural, com a apresentação de uma dança pelo grupo cultural Reservado. Ita basa liman ita ba, Reservado.